Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, shaq-eu yanq-eu jeq-anr daq-eu garkawv mae. Aqdui tsawrhaqzaq mirtsaq khoertav kharjawr-eu yawqghaq navluf, shaqyanq maqdaq haw-euq laer-aq, tiq ghaq-iq maqjawr paq tawr la. Yaq coeq yaq taef-aer maqngeur. Smrmuiq arnavni muiq khawf, shaqyanq jeq mirtsaq khoertav jav-eu baqdanae, maqya daq-aer-aq, tiq ghaq-iq maqbuq-ir nya-a. Yawqghaq navluf yadaq mae. Shaqyanq-euq maernmr ghawqmyani jawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq ngar Kalizaq geuf nar, shaqyanq maqya mawr-a laer noeqlaeq-eu tsawrhaq deuq khawf jawr mae. Tov-aer maqngeur-a. Taqnoeq laeq. Mirtsaq-euq khoertav Aqdaq hawr-eu Erbav Miqyaer aerdawq maqnarhaq-aer, naef Saqdaq-euq dawq-anr narhaq-awr iqbax mr-euq taf nar, mirtsaq khoertav shaqyanq jeq uvkeuvle shaw-awr, tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqdzeur-ir nya-aer yadaq-euq mae. Yadaq-euq taef lawnmr-aq, maqgar-aq siq. Shir-eu jeq khawf par can lanqle-awr, yanar yagawr yashaq yayanq-awr yashir-eu mae. Mirtsaq heu khoertav nuisar of-eu jeq maqjav-a. Aerkhawf, Yorhaq yawhuiq 16 yawnyir 33, Yorhaq yawhuiq 16 yawnyir 33 lafkhoer hawsher, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr heulof-aer aernaeq nya. Mirtsaq heu khoertav khaeq-eu khav-eu shaq-eu yanq-eu gar nawmaf yadaq mae. Aerkhawf, nawmaf nuima sarlaevni ghae-eu jeq yani, ngar nawmaf-anr heulof-aer aernaeq nya. Nuima yif-awr laqkhaq caer-awq. Ngar mirtsaq-anr ghaqler-euq ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Yeqsur-anr ghoe-eu tiqjeq taef-aer, nuisar of-eu jeq khawr-eu nuima sar-eu jeq yanya-eu taefmae. Aqdui shaqyanq jeq yadaq nga laer-aq, nuima sar-eu jeq, nuisar of-eu jeq Yeqsur bifnaeq nya mae. Aqdui shaq-eu yanq-eu jeq yadaq-eu gar sharnoeq nar, shaqyanq maqya daq haw-euq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aqdui shaqyanq jeq-anr yadaq ngae, aqcawq nae maqdaq haw-euq shaqyanq ngar taef-aer yadaq-eu maqngeur. Miqyaer sarjax yif-eu mirnae, ngar maqkamq coer-eu shaqyanq teunav nav-aer maqbi keuvle-a. Par keuvle-euq lawhawr khawf, ngar daq coer or coer ni taef-aer bi keuvle-awr, aqdui bibuq-ir-eu garma aqyawf shardanr naeqlaf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shaqyanq-euq maernmr ghawqmyani jawr mae. Khaeq-eu khav-eu jeq, lavcoeq-eu jeq, lavsaef-eu jeq, muir-eu jeq, myavnav-eu jeq, iqdaeq iqcae dov-eu jeq, smrkhoeq khoeq tanrjoe joe-eu jeq, heudeuq-aq, shaqyanq-euq maernmr taefmae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngamaf shaqyanq ghawqmya jeq-anr yadaq-eu ma. Aerkhawf, yawli uqduq maqkeuv ler-aq siq. Tiqpov nav noeqdui noeqdui gar keuv-euq ma. Aerkhawf, nuima cawv gar maqkeuv-aq siq. Khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-eu ma. Aerkhawf, cawq tiq ghaq-iq maqbaw ni byaerdzae naeqlaf gar maqkeuv-aq siq. Diqlan naeqlaf gar yadaq-eu ma. Aerkhawf, shirgar maqkeuv-aq siq laer aer-eu mae. Heu-aq, ghaqkhaer Pawrluv nae yadaq-eu shaqyanq mae. Ngamaf shaqyanq yatanq puq duidui-euq khawf, ngaq-euq nuima khaqduq ni javluf-eu ma. Ngar laqkhaq caer-eu byankhar larluf ma laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur aer-eu, mirtsaq heu-euq khoertav shaq-eu yanq-eu khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-eu khawf, laqkhaq caer-awq. Ngar baqdanae nawmaf nuima sarlaevni ghae-eu jeq ya taef-a laer aer-eu dawq-anr, ghaqkhaer Pawrluv noeqtmq-awr, khar keuvle-eu yawqjeq navluf-anr yadaq khawf laqkhaq caer-eu jeq byankhar luf-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq navnae noeq-eu, ngar Kalizaq geuf-eu nar, shaqyanq jeq maqpar yamawr-a laer noeq-eu deuq jawr-eu mae. Mirtsaq heu khoertav shaqyanq-euq cawq ghawqmyani jawr-eu mirnae, shaqyanq jeq maqkeuvle nar, nar-eu jeq keuvlar nya. Nar-eu jeq maqkeuvlar nar, muir-eu jeq keuvlar nya. Muir-eu jeq maqkeuvlar nar, lavcoeq lavcawv-eu jeq keuvlar nya mae. Heudeuq dawqtawvluf shaqyanq jeq-eu cawq pyeuf mae. Aerkhawf, nuima taqcawv laqkhaq caer-awq. Nuisar of-eu jeq yanya taef-a laer aer-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 4 yawnyir 17, yawhuiq 4 yawnyir 17 lafkhoer hawsher. Heulof-aer ghae-eu tsawrhaq tiqdeuq jawr-eu mae. Khaqlo lo ya-anr ga ir-euq siqyoeq tiq nui lof-aer dur-eu mae. Khaqlo lo ya khoertav jav-eu mirtsaq maqtur-a. Yawbaq mae. Teumirnae, siqyoeq khoer nui pardaef lar-euq khawf, duqcir maqtoeq naf-ir nya-eu mirnae, dawqdan khaqlo anr-eu mirnae, yawcar maqkhav ngae yawshiq shiq laer ghae ngae daefnya-eu taefmae. Teumirnae, uqcar khavlar-awr lanrlar nar, nyoeq-ir-awr shir shaw-iq-euq mae. Tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, teugar dur-eu mae. Miqyaer-euq dawqkawq-anr yagaq ngae, tiqkhaeq laqkhaq caer-eu khawf, gaqghaq-awr lafnyir dov-ir nar, byawq-eu lur-eu caer-eu jeq-anr tanqpuq ngae, heu-aq, khoernav maqtser par byawq dzaeq nga siq tawr laer aer-awr, nuima par-ir-awr, khoer-euq maeqnan par cawq tae ghae-awr, shaqyanq jeq-anr tanqpuq ngae, maqdaq coer-aer nuima cawv-awr nuinoeq parlar shaw-eu mae. Teulof-aer ghae-eu tsawrhaq, mirtsaq baq-eu khaqlo lo ya-anr ga-ir-euq siqyoeq tiq nui lof-aer dur-eu mae. Siqyoeq teunui aermawf-eu jeq-aq, Kalizaq tiq ghaq jan-eu jeq maqir ni, yalar bor lof-aer ghae-awr, yawqha-euq maeqshi khar puq le-eu jeq-euq maeqnan caw tae ghae-eu tsawrhaq deuq-anr aermawf-eu mae. Teulof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, shaqyanq jeq tanqpuq ngae, tiqpawf-iq maqdaq coer maqor coer-aer, nuima cawv-awr jan-eu jeq-anr byaerdzae shaw-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shaqyanq keuvle ngae, yanqler paq-aer ghae-eu jeq maqngeur-a. Laqkhaq caer paq-aer ghae-eu jeq mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 4 yawnyir 12, yawhuiq 4 yawnyir 12-anr hawsher. Aqdui-euq khoertav lawqhaw-eu jeq khawr-eu shaqyanq jeq keuvle ngae, tiqjawr-iq maqpuq maqmawr khawr-eu jeq lof-aer taqyanq ler. Kali yashaq yayanq-eu lof-aer durni, aqdui khawf yashaq yayanq-eu jeq-anr yadaq-eu mirnae laqkhaq caer-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf yawshaef khanqsaer lafkhoer yaf kale ngae, aqdui laqkhaq ya caer taef-a. Aqdui Kali-euq maeqnan caw tae-eu baqdanae, aqcawq aqdui-anr ja bu ja doer nar, aqdui guiqlanq huiq-eu mae. Aqdui Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer urler nyani shaq-eu yanq-eu ghawqmya jeq-anr yadaq yadaq-aer yale pav lef-eu mae. Khaeq-eu khav-eu shaq-eu yanq-eu jeq baqdanae, aqdui jan-eu jeq-anr maqya byaerdzae-a. Aqdui khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-eu heu-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu mae laer aqdui yasiq nya-eu ma. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar nawmaf naeq-aer jawr ngae nae khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq taef-a laer aernaeq-eu ma tawr laer, Tersaqlorni Kalizaq armur deuq-anr aernaeq-eu mae. Kharaer taq-euq lof-aer nymq-mr keuvle teurle luf-eu ngar. Teumirnae, nawmaf-anr ghaq bibif ni nymq-mr ngar, Tirmorseq-anr nawmaf jawrgar bilar-eu ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arhu jawr-eu Kalizaq deuq taef-aer khaeq-eu khav-eu shaq-eu yanq-eu jeq yadaq-eu maqngeur-a. Nymq-mr aqdui-euq khoertav khawf, shaq-eu yanq-eu jeq, maef-eu shuf-eu jeq maqaer keuvle taef-a. Aerkhawf, nuima maqya cawv-a. Aqmyanluf laqkhaq ya caer mae. Yeqsur aer-eu, Ngar mirtsaq-anr ghaqler-euq ma. Teumirnae, nawmaf shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq-eu khawf, laqkhaq caer-awq. Nuima sarlaevni ghae-eu jeq ya taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui mirtsaq heu khoertav tiqkhaeq jawr ngae, shaq-eu yanq-eu jeq, lawqhaw-eu jeq, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq mae. Shaqyanq jeq keuvle-eu-aq, iqbax baqdanae keuvle-eu mae. Tiqpav na deuq-aq, iqbax baqdanae tsawr uq uq-ir-awr, yawhaiq jeq mr-eu baqdanae yashaq yayanq-eu mae. Aerkhawf, shaqyanq khar keuvle-eu jeq dawqtawvluf iqbax baqdanae taef-aer keuvle-eu maqngeur-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrmuiq deuq shaqyanq armyavni myaq khawf, shaqyanq dawqtawvluf-anr dzeur-ir ni Sanqpaq Miqyaer kakhof naeq-eu mae. Shaqyoeq tiqkanq-iq maqbi khaef-ir ni, aqyawf tiq li khawf pir-eu mae. Maqmuiq maqjaq-eu tsawrhaq deuq-aq, yawhaiq jeq nae bisaef byov-awr, yawtsaq yawdawr-anr muir-eu deuq luq-ir ser-ir gar keuv taef-a. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer kakhof taef-a. Aqyawf-anr tanqsar ler-eu deuq-aq, luq-ir ser-ir gar maqkeuv-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf, shaqyanq jeq-anr yadaq mae. Miqyaer yaqgeuf nar, shaqyanq-anr maqya daq maqya mawr-a laer maqngeur-a. Shaqyanq yadaq-eu laer aer-eu jeq-aq, ghawqmya jeq jav mae. Tiqjeq-aq, yawqha-euq ghawrmawr-anr nae sheuqle-euq piluf-eu shaqyanq tiqjeq mae. Miqyaer-euq gar mr-eu mirnae, aqcawq nae khaeq-eu gar yadaq-eu shaqyanq khawf tiqjeq mae. Jarlif lafkhoer hawngae, shaqyanq yadaq-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq-euq garkawv boftaq-eu gar yamawr-euq ma. Miqyaer gar mr-eu lafkhoer aqcawq nae khaeqnaeq khavnaeq-eu gar yawkhav-aer daq-eu deuq khawf, ghawqmya ghaq jawr-eu mae. Saqteqpaq laer kur-eu tiq ghaq khawf, dawqmaeq maeqmaeq-aer jawr ngae, aqcawq nae aqyawf-anr khaqlo nae bisaef-eu mae. Nyiq ghaq tiq ghaq ghaqkhaer Pawrluv mae. Aqcawq nae yawkhav-aer khaeqnaeq-awr shir-euq ngar laer meuq lafnyir gheudzae taq-ir-euq daeflar-awr, meuq-anr par ghof urlar-euq mae. Arsaq saqlar ngae, saef-eu gar yadaq-euq mae. Ghaqkhaer Beqtuvluv khawf tiq ghaq mae. Aqcawq nae lafyaq khoertav uqduq tanqpov-aer tafsaef naeq-eu gar yadaq-euq mae. Teumirnae, shaqyanq yadaq-eu laer aer-eu jeq-aq, tiqjeq taef maqngeur-a. Shaqyanq-aq, cawq ghawqmyani jawr-eu mae. Shaqyanq-eu cawq heudeuq mae. Khaeq-eu khav-eu, lavcoeq lavcawv-eu, muir-eu saef-eu heudeuq dawqtawvluf shaqyanq-eu cawq mae. Shaqyanq-anr yawkhav-aer yadaq-eu Yawrbav laer kur-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf-aq, naef Saqdaq nae aqyawf-euq nuijan-anr lawqhaw-euq mae. Aqyawf kharjawr kharjav-eu pyurshuir maqaer, jeqzaq maqaer, yaqmiq yaqyo deuq maqaer, dawqtawvluf naef Saqdaq nae lavcawv byovjir naeq-eu mae. Teu uqtaf, aqyawf-euq ghawrmawr mawrlan-aer, uqduq-anr nae aqkuir paeqyaq-anr keuvni nar duidui-eu shaqciq biciq-eu mae. Miqyaer-anr jan-eu nuijan par-ir ni teunav ni khaeqkeuv naeq-eu mae. Aerkhawf, Yawrbav-aq, Miqyaer-anr gaq-eu, Miqyaer-anr jan-eu sarjax yif-eu jeq teunav ni keuvle-eu shaqyanq yadaq-eu khawf, maqpov maqpar larni yif-eu mae. Aqyawf-euq lafkhoer naef Saqdaq nae maq lavpiq maq lavbyovjir nyani jerlar-eu tiqjeq taef mae. Aqjeq nga, jan-eu jeq mae. Yawrbav-euq nymrjir-anr kharjav-eu jeq jircuq ni naef Saqdaq nae lavpiq lavbyovjir-euq mae. Aerkhawf, Yawrbav Miqyaer-anr gaq-eu jeq hawr-eu jan-eu jeq yif-eu mirnae, naef Saqdaq maq lavbyovjir nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawrbav-anr nae aqdui dzawgeuf duq jav mae. Aqdui-anr shaqyanq jeq keuvle-awr, khaeq-eu khav-eu jeq keuvle-awr, yawfjir nymrjir dawqtawvluf, kharjav-eu jeq dawqtawvluf byovjir khawf, nawq-euq nuijan yif-eu jeq taqbi byov-ir. Aqdui kharjawr kharjav-eu heujeq-aq, yif-eu jeq maqngeur-a. Yif-eu jeq-aq, mqmaq maqbyav yarzir gmq-eu jeq-aq, jan-eu tiqjeq taef mae. Jan-eu jeq maqanr-eu tsawrhaq-anr, Miqyaer nuikhanr shirni maqmr nya-a. Nuijan yif-eu tsawrhaq-anr, naef Saqdaq arnavni lavcawv mawf khawf, nuijan khoermawf-anr maq lavcawv nya-eu mirnae, jan-eu baqdanae aqdui naef Saqdaq-anr ghaqler nya mae. Yawrbav-euq zir-anr hawngae, Yawrbav nuijan yif-eu maqpar lar-eu baqdanae, Miqyaer aqyawf nuikhanr shir-eu lof-aer, Yawrbav-anr naef Saqdaq nae lavbyov jir naeq-eu khawf, jeular ngae jav-eu pyurshuir jeqzaq yawdeuq myavmaqtser nyiq bymr parbi naeq-eu mae. Yaqmiq yaqyo deuq khawf parbi jawrle-awr, zirbaw zirya-awr ghawqmyanrni parbi daef-eu lafkhoer, oeqpaq oeqlaeq-anr keuvni mawr yaf-awr, jeqbir birnaeq yaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Morseq khawf tiq ghaq mae. Aqyawf Irjirtuv mirkhanq-anr jawrlaw nmr-aq, sanqpaq geuf-eu aqkawq-aq jav mae. Aerkhawf, aqyawf sanqpaq geuf-eu jeq-anr maqtser-aer, Miqyaer-euq zaqdeuq naeq-aer shaq-eu yanq-eu jeq-anr tiqkawv lof-aer daq-eu jeq tser-euq mae. Morseq-aq, heuzir-anr jav-eu jeq-anr tser-euq maqngeur-a. Aqkar javle-eu mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya-eu jeq-anr tser-euq mae. Morseq heulof-aer noeq-eu mae. Iqbax lafkhoer tiqkhaeq laqkhaq ya caer-eu navmaqtser, Miqyaer-euq zaqdeuq naeq-aer Kali-euq gharduq khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-eu-aq, Irjirtuv mirkhanq-euq pyurshuir myawqganq navmaqtser arpoeq khavjaeq ma laer aqyawf noeq-eu mae. Aqyawf-aq, aqkar ya-eu lafsawq-anr khawtsov taq-euq mae. Morseq jan-eu mirnae, Irjirtuv sanqpaq nuima paer gar maqguv ni, Irjirtuv mirkhanq-anr nae dov-ir-euq mae. Khoer-aq, jan-eu jeq baqdanae mae. Maqmawr nya-eu Miqyaer-anr aqyawf yamawr haw-eu lof-aer, narkhan nanrghof maqghof khawf ni nuijan if-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer khawf ngae, sanqpaq Daqbir khawf tiq ghaq mae. Shaqyanq jeq-anr yawkhav-aer yadaq-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 119 yawnyir 107, yawhuiq 119 yawnyir 107 lafkhoer hawsher. Sanqpaq Daqbir aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, ngar shirtaw taefni yadaq luf-eu ma. Nawq nae sarjax dzaqtaq-eu lof-aer ngaq-anr bidaef naeqlaf-awq. Sanqpaq Miqyaer-or, ngar nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu gar khageuf laf-awr, ngaq-anr nawq-euq zanrdawq khofdawq maeqnaeq laf-awq. Aqmyan yashir khawf, shigar ngar maqguv. Ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr maqbyaerdzae. Khaqi-eu tsawrhaq deuq ngaq-anr lanrju khmr khawf, ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr maqcaw tae ni maqbyaer. Ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr mqmaq maqbyav zarzir yaghaq-awr, ngaq-euq nuima-anr laqkhaq bicaer-eu mae. Ngar shir ngae keuvni, ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr narhaq geuf-eu gharduq noeqcaev ghaq taq-euq ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shaqyanq jeq-anr yadaq-euq aqdui tsawrhaqzaq deuq taef maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur khawf, aqdui-euq gharduq mirtsaq khoertav daefle-awr jawr ngae, shaq-eu yanq-eu jeq-anr hawr-eu, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 53 yawnyir 7, yawhuiq 53 yawnyir 7 lafkhoer haw ngae, Yeqsur yadaef le-awr, yashaq yazanq le-eu garkawv, 700 khof ca ngae nae aertaq-euq lof-aer, aqyawf aqdui gharduq shaqzanq daq-awr kamr shir naeqlaf-eu mae. Kalizaq deuq-or, nawr Miqyaer-anr gaq ma lor. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir anaeq ma laq. Nawq-euq aqdui Miqyaer-anr aqnav-aer gale, shaqzanq khawfni nawq Miqyaer-anr sarjax zif ma lor. Kalizaq deuq-or, nawr Miqyaer-anr gaq ma lor. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir anaeq ma laq. Nawq-euq aqdui Miqyaer-anr aqnav-aer gale, shaqzanq khawfni nawq Miqyaer sarjax zif ma lor. deuq-or, nawr Miqyaer-anr gaq ma lor. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir anaeq ma laq. Nawq-euq aqdui Miqyaer-anr aqnav-aer gale. Shawrzanr khawfni nawq Miqyaer-anr sarjax zif ma lor. Nuijan tiqbyan-anr ma laq, nuijan tiqbyan-anr ma laq. Miqyaer gaq jeq arnavni gaqluf-eu, zifni Kalizaq-or, Miqyaer gharduq laejae-awr, mardanr lar siqlar, ngaq yamq maqjav laer nawmaf taq-aer te. Iqnan ni shawr nae Miqyaer gharduq laejae-awr, iqnan ni shawr nae Miqyaer gharduq Jawrzanq teughaq dzeur-ir shawr dui kaqzaq, gawqjawq gawqdui dui jawrluf-awr, lafbuiq meuq lawr mirkhanq jawrluf nya. Maqsiq jeq-anr ganrlar-awr siqlar ni, nyataq-eu tsawrganr deuq maeqnaeq kar-eu, Miqyaer-anr maqshir nya-eu dui kaqzaq, maqtaq meuq lawr mirkhanq jawrluf nga. Tsawrganr te-eu dui kaq, tsawrjeuq deuq shaqluf-eu mirnae, tsawrjeuq te-eu dui kaq, Miqyaer-anr siqnya larni, tsawrganr bi-eu dui kaqzaq pyeuflar ni, tsawrganr deuq dzawrnaeq kar-eu, maqsiq jeq-anr ganrlar-awr siqlar ni, tsawrganr deuq dzawrnaeq kar-eu. Maqsiq jeq-anr ganrlar-awr siqlar ni, nyataq-eu Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Tsawrjeuq deuq shaqluf-eu mirnae, tsawrjeuq